Tere õhtust! Mul on väga hea meel teid kõiki siin täna näha. Et ma ütleks, et päris suur huvi publiku poolt, et seda ei juhtugi Rahvusraamatukogus nii tihti, et meil on nii palju külalisi. Et aitäh, et olete kohale tulnud ja muidugi suur aitäh ka Marianne Mikole, kes leidis aega täna õhtul meile külla tulla, et oma uuest põnevast tööst rääkida. Aga mina olen Rahvusraamatukogu meediapädevuse spetsialist Eeva Ladva ja mul on au tervitada meie täna õhtust külalist, proua Marianne Mikot. Marianne ilmselt ei vaja tutvustamist, aga kuna meie saade läheb ka veebi, siis noorematele vaatajatele ma ikkagi ütlen natukene paar sõna Marianne tausta kohta, et Marianne esindas Euroopa Parlamendi liikmena Eesti valijaid aastatel 2004 kuni 2009 ja 2004 teatavasti toimusid esimesed Euroopa Parlamendi valimised Eestis, nii et sa olid üks esimesi Europarlamendi saadikuid. Enne seda töötasid sa ajakirjanikuna ja samuti rahvusvahelisel tasandil, et tegid Eestile uudiseid mujalt maailmast. Nii et sinu rahvusvaheline haare on imetlusväärne. Aga lisaks oled sa kuulunud ka Riigikogu 12. ja 13. koosseisu, siis aastatel 2011 kuni 2019. Aga kõige olulisem asi, miks me täna siin istume, on see, et selle aasta jaani laupäeval, 23. juunil, valiti sind ÜRO naistevastase diskrimineerimise lõpetamise komitee, ehk siis inglise keeles on lühend CEDAW, mis tähendab The Committee on the Elimination Discrimination Against Women. Siin valiti selle komitee liikmeks. Palju õnne! Sa oled esimene eestlane. Sa oled esimene Eesti riigi esindaja selles komitees. Aga kuna me istume raamatukogus, siis ei saa mainimata jätta ka seda, et sa oled kirjutanud viimastel aastatel päris hoogsalt. Sinu sulast on ilmunud 3 raamatut. Viimane neist naise koht ilmus aasta tagasi ja see on vägagi seotud teemaga, millest me täna räägime, ehk siis naiste õigustest, naiste diskrimineerimisest ja sellest diskrimineerimise lõpetamisest. Ja lisaks ma ütlen juurde seda, et Rahvusraamatukogu on alates 1993. aastast ÜRO väljaannete depoo raamatukogu Eestis. Ja ÜRO väljaandeid saab lugeda UNI Library ja ka portaal.nli.ee vahendusel. Ja samuti saab neid ÜRO väljaandeid Rahvusraamatukogu kaudu laenutada. Nii et meil on eriti hea meel siin täna siin tervitada. Aga räägi nüüd lähemalt sellest CEDAW komiteest, sellest naisteõiguste komiteest ÜRO juures, et mida see komitee endast kujutab? Ja mida see tegelikult Eesti riigi jaoks tähendab, et meil on seal oma esindaja? Tere! Tere veebivahendusel inimestele ja tere nendele naistele, kes on jalad selga võtnud ja pimedas novembriöös siia kohale tulnud, et kuulata siis silmast silma näost näkku kohtumist. Ja jaani laupäeval oli selline tähtis minu jaoks sündmus, võib-olla natuke ka Eesti jaoks, ma ei oska seda ütelda, sest et eks see töö, mida ma 1. jaanuarist alustan ja 4 aastat siis teen ja mitte New Yorkis, vaid Genfis, et see, seda tuleb nagu selgeks teha, et mu kandidatuuri hääletas ÜRO's peaassamblees diplomaadid. See on nagu asja üks külg, aga töötegemine, nii nagu inimõiguste kõik võimalikud organisatsioonid ÜRO omad paiknevad Genfis, nii paikneb ka see CEDAW ehk ÜRO naisteõiguste komisjon oma töötegemise mõttes Genfis. Nii et ma ei lähe ära Eestist jäätavalt. Seda ma luban, aga ma hakkan käima kord aastas, tähendab 3 korda aastas ühe kuu vältel, siis erinevatel perioodidel Genfis, et kohtuda maailma erinevate riikide delegatsioonidega, kes tulevad siis meie komisjoni ette, komisjon koosneb 24
erinevast rahvusest koosnevast inimesest, tuleb meie komissioni ette siis siit ja sealt üle maailma riik, et rääkida, kuidas 5 aasta vältel, kui ma ei eksi, et see on 5 aastat, võib-olla on see periood veidikene väiksem, et kinnitada, et jah, naiste õigustega meie riigis, kus iganes see ka ei toimu, on edasi mindud või ka tagasi mindud. Ehk et sisuliselt võiks seda ette kujutada, et see on nagu selline komission, kus maailma erinevad riikide delegatsioonid püüavad väita, et nad on naiste õigustega edasi läinud. Ma ei saa rohkem rääkida, ma võin rääkida entusiastlikult, kuidas ma kampaaniat tegin ja ma ei uhkusta, vaid see on ikkagi õige asi, et sellel kevadel olin ma 3 korda New Yorkis ja nägin täpselt New Yorki nii palju kui mu hotellist. Mu jalakesed viisid ikka ÜRO peakorterisse ja siis pärast kohtumist iga päev oli mul kohtumisi, ma arvan, 12 riigi esindajaga, sest et see oli mu plaan, et nädala vältel ma peaksin 60 riiki ära sütitama, et see Eesti kandidaat on ikkagi väga õige ja tema poolt tuleb hääletada. Nii et konventsiooniga on ühinenud 189 riiki ja tuli jõuda nii paljude riikideni kui vähegi võimalik. No tundub, et sul õnnestus see väga hästi. No hääletasid ja siin ma olen ja olen esimene eestlane siis selles CEDAW's. Ma olen natukene maad kuulanud leedulanna käest. Talia Leinarte on seal juba mitmendat koosseisu ja see oli väga sümpaatne, et kui ma Taliale jumalast võõrale inimesele võtsin temaga ühendust läbi Messengeri, siis ta kohe haakis, ütles tere tulemast, et see on Balti, see on meie regiooni asi, et ma hoian sulle pöialt ja andis väikesi selliseid juhtnööre, mida New Yorkis diplomaatidele rääkida, et tõesti neid kallutada enda poole. Ja mida ma võin ütelda, lihtsalt jällegi see on faktoloogia, et see oli üsna uhke tunne saada rohkem hääli kui Jaapan või Saksamaa. Ja tuleb tunnistada, et näiteks Saksamaa jäigi selles konkurentsis välja. Nii et ei loe, et sa oled suure võimsa riigi esindaja, vaid aegajalt võib-olla loeb. Ja ÜRO-s, mis on väga teistmoodi olukord võrreldes näiteks Euroopa Liiduga, on siiski nii palju väike riike, et me ei kujuta seda ette. Ja kui ma tabasin ära, et tegemist on väike riikidega, siis teatud väike riikide solidaarsust ma tundsin. Ja see oli väga sümpaatne, sest et ja teine asi, mis mind nagu natukene, kuidas ma ütlen, hirmutas võib-olla, oli see, et kui Eestis oled sa poliitilise taustaga, siis see on pigemini miinus. Ehk et sa ei pruugi, eriti kui sa oled oppositsioonis, sa ei pruugi teatud konkursides seetõttu osutuda võib-olla valituks, et sul on poliitiline taust. Ja seda ma kartsin ka New Yorkis, et see võib olla takistus. Ja diplomaadid ütlesid mulle vastupidi, kui sa tead, kuidas seadusloomega tehakse sinu riigis, siis me oleme kindlad, et kui tuleb riik tõendama ja kinnitama, et nad on läinud või ei ole läinud oma naisteõigustega edasi, siis sa kujutad ette ja oskad anda nõu riikide esindajatele, kuidas edasi minna. Et vastupidi, et see, et sa oled poliitik, on jumalast tore. Nii et see andis mulle natuke nagu julgust juurde, et vaata. Et vahel tuleb kirjutada raamatuid ja siis tuleb nii-öelda võtta härjal sarvist ja teha head kampaaniad. Ja tõtöelda, ütlen teile ausalt naised, kampaaniad teha Kehras või New Yorkis väga suurt vahet ei ole. Sa pead lihtsalt nad ära võluma. Nii lihtne ongi. No, ma küsiksin praegu seda täpsustuseks, et sa ütlesid, et selle komissioni töö on jälgida, mis toimub naiste õigustega. Kas on edasiminek, kas on tagasiminek nendes riikides, mis on siis ratifitseerinud selle konventsiooni, millel see komissioni töö põhineb. Kui Eestil varem esindajat ei olnud, kas see tähendab seda, et keegi meid nagu ei jälginudki või ikkagi ÜRO jälgis ka siin naiste olukorda lihtsalt kuidagi seda tehti, ma ei tea, harvem või kas seal on mingi vahe, et sa oled Eestist ja sa esindad Eesti riiki seal?
Alustame sellest, ma ei esinda Eesti riiki seal. Ma olen sõltumatu ekspert ja juhuslikult ma olen eestlane. Aga see on natuke silmakirjalik ka. Tähendab, loomulikult, kui tuleb Eesti raport, ja Eesti raport on praegu, see on ingliskeelsena, aga täiesti loetav siit koduleheküljel, et kui tulevad eestlased tõendama, et me oleme edasi läinud, ma kuulan seda ju teistmoodi kõrvaga. Ja kui ma panen tähele, ja siin saab küll, tähendab, saan ma eestlasena anda, kuidas ma ütlen, jutule võib-olla teise suuna, kui meie käest küsitakse, nagu ma olen kuulnud, et Eesti käest on küsitud, et kuidas teil on joogiveega, kas teil on joogivet Eestis? Või kuidas teil on maanaiste haridusega, kas nad ikka saavad haridust? Siis tuleb see inimene sinna 24 liikme hulka üle maailma ja tema toob oma koduprobleemi, olgu see Aafrikast või Aasiast. Ja ta küsib ilma, et ta tahaks midagi halba, ta küsib sellelt pinnalt, kust tema tuleb. Aga see on siis nüüd selle eestlase roll kindlasti, et pisut nii-öelda seletada, et kui meil midagi on ressurssidest, siis selleks on ikkagi puhas joogivesi, et see ei ole meie küsimus. Seda saab teha, aga veel kord, ma olen sõltumatu ekspert, kus juures ma pean andma siin kohal kindlasti väga, väga palju, kuidas ma ütlen, krediiti või kiitma Eesti diplomaate. Ma võisin küll ju tahta saada ÜRO-se sellisesse toredasse ja austusväärsesse komissioni, aga kui välisministeriumi diplomaadid poleks aidanud mul seda tähendab kampaaniat teha, siis mitte midagi poleks juhtunud. Nii et see oli väga sümpaatne, et kuuludes oppositsiooni tollel hetkel siiski Eesti välisministeerium pani õla alla ja tegeles sellega, et mind võeti kenasti vastu New Yorkis ja alati oli Eesti diplomaat mu kõrval. Tõenäoliselt see, et sa said komissioni liikmeks, mõjub ka Eesti mainele maailmas hästi. Et kui me siiamaani oleme suutnud võib-olla tähelepanu äratada sellega, et erinevad statistilised näitajad ei räägi meie naiste kasuks, meil on sooline palgalõhe, meil on lähisuhtevägivalla probleemid, samas on Eesti naised ühed maailma harituimad ja eriti võrreldes Eesti meestega on naised haritumad. Et võib-olla see, et meie riigil ikkagi on inimene seal naiste õiguste komissionis ÜRO juures, näitab ka seda, et Eesti on astunud 21. sajandisse ja me väärtustame naiste õigusi samamoodi nagu kõiki teisi inimõigusi. Ma usun, et loomulikult nii see on, sest ega siis see naiste õiguste komission Genfis ei ole see ainukene inimõiguste komission. Neid on pisut üle 10. Ja praeguse seisuga ma saan aru aasta 2023, kui ma oma mandaati alustan, sellel hetkel olen ma ainus Eesti soost, siis inimõiguste erinevatesse komissionisse kuuluv inimene. Ja seda tundub mulle pisut vähevõitu olevat, sest meie majanduslik tase ja meie riigi üldine edukus või edumeelsus, edasiminek on selline, et me ei ole enam Ida-Euroopa, aga me veel ei ole Lääne-Euroopa. Ehk meie areng lubab tegelikult panustada märgatavalt rohkematesse komissionidesse. See, et Eesti suudab välja panna selle ÜRO naiste õiguste komissioni liikme, on tore, aga neid komissione veel kord on rohkem kui üks. Nii et ma julgustan jätkuvalt Eesti välisministeriumi ja ka valitsust nuputama, kuhu saaks eestlasi panna, et ikkagi see on ka muidugi kandideerimine, mitte lihtsalt panna, vaid sa kandideerid ja hääletatakse. Ja inimesel peab ka huvi olema, eks ju? See on üks asi, aga sa pead välja minema, sa pead tahtma ja ikkagi poliitikas on see, et kui, if there is will, there is a way. Ehk tahe on see esimene ja mulle tundub, et nüüd peaks kaasajal aastal 2022, mis hakkab lõppema, rohkem mõtlema inimõiguste ja selliste pehmete väärtuste peale, sest meil seda jõudu
õlga alla panna maailmas tervikuna on juba täiesti selgelt olemas. Lihtsalt seda tuleb nüüd jõustada veel, natuke takka aidata. Jaa, seda enam, et meil on hetkel on nainega peaminister, mis maailma kontekstis ei olegi nii väga tavaline. Ja ma arvan, et ka Eestis veel mõned head aastat tagasi inimesed nagu ei uskunudki, et selline asi on võimalik, et naine võiks olla peaminister. Aga me oleme ikkagi raamatukogus, räägime mõne sõnaga sinu raamatutest. Et eelmisel aastal siis ilmus Naise koht, mida juba praegu on nimetatud feminismi klassikaks. Eesti keeles, et tõesti väga pikk, ütleme mitte pikk, aga just hästi põhjalik ülevaade naise rollist läbi ajaloo, läbi erinevate eluvaldkondade ja mis mulle selle raamatu juures eriti meeldib on see, et sa sõlmid nii ilusasti sellise nagu maailma ajaloo, feminismi ajaloo, Euroopa ja teiste lääneriikide ajaloo kokku siis Eesti naiste looga, Eesti oludega, et sa tood Eesti naistele selle naiste õiguste ja feminismi teema nii-öelda koju kätte ja selgitate ilusasti lahti ja see raamat tõesti ei ole väga pikk, et ta on selline mõnusas formaadis, mahub käekotti, niisugune tore lugemine, aga samas ta on ka võib-olla natukene keeruline ja raske lugemine, sellepärast, et me kuidagi Eestis ei oska veel väärtustada naiste õigusi või naiste õigustest rääkimist, et inimesed isegi häbenevad öelda, et nad on feministid, sealhulgas naised. Et ma väga loodan, et see positsioon nüüd ÜRO juures võib-olla ka natukene julgustab Eesti naisi rohkem ütlema, et nad hoolivad naiste õigustest, nad on feministid. Aga küsiksin, et võib-olla, et ma ei küsi, miks sa selle raamatu kirjutasid, ma küsin, mis sind on kõige rohkem üllatanud nüüd, kus see raamat on avaldatud, et kas mingit tagasiside, võib-olla raamatu kirjutamise ajal midagi, et midagi ootamatud üllatavad Eesti naiste kohta. Mind üllatas tegelikult mu lihase tädi reaktsioon, kes täna on 80-aastane ja ma saadan talle tervisi sinna Pärnusse. Et ta ei ole mitte lihtne variant, kui asi puudutab mu kirjutamisi. Ja ta alustab tavaliselt, kui ta helistab mulle, et kas sa tead ja siis nagu ma ütlen, et on kaks varianti, kas tuleb hea uudis või halb uudis. Ja kuna ma olin talle selle raamatu kinkinud ja siis ta helistabki, ütleb Marianne, kas sa tead ja siis oli nii-öelda ma pigemini arvasin, et et olgu, et eks ma siis nüüd põhjendan, miks ma siis seda kirjutasin. Ja tol hetkel 79-aastane tädi ütles niimoodi, et see raamat on kohustuslik kirjandus igale Eesti naisele. Sest ma olin kirjutanud oma arust ja ikkagi koolitatud ajakirjanikuna, sul peab olema, ma tean seda, et sul peaks olema silmes keegi, kellele sa suunad oma sõnumid. Ja kui nüüd kaarte avada, siis ma pigemini mõtlesin, üks gümnaasiumi lõpuklassis, ütleme teismelisele tüdrukule, et ta teaks, et ta saaks oma ema käest küsida. Ja siis järsku saan ma aru, et ohoo, et see raamat ei ole sugugi ainult siis sellele noorele põlvkonnale, keda ma tegelikult pidasin silmas ja kirjutasin nagu selles võtmes. Et see ei ole ainult emadele ja tütardele või tütardele ja emadele, vaid see on ka vanaemadele. Sest veel kord, 79-aastane tädi, kes minu suhtes on otsekohene, ütleb, et see on kohustuslik kõigile. Siis ma sain aru, et järelikult on midagi, mis on puudutanud meie naisi rohkem, kui ma võib-olla aimasin. Kirjutasin seda kergesulega, seda ma tunnistan. 4 kuuga oli ta mul valmis, aga ma olen seda kirjutanud tegelikult 20 aastat. Sellest hetkest, kui ma poliitikasse läksin, oli aru saadav, et kui midagi Eestis on tegemata, ja ma arvan, poliitikasse peab minema, et midagi teha, midagi muuta, et elu läks paremaks. Siis ma sellest hetkest peale hakkasin ju raamatit kirjutama. Nii et ma istusin lihtsalt maha,
ma ju ei olnud tagasi valitud Riigikogusse aastal 2019. Mul oli aega nii palju, kui kulub. Istusin maha, teritsin pliiatsi ja hakkasin kirjutama. Ja suure rõõmuga tähendab, et kui sa ütled, et see võib olla on keeruline, siis ma arvan, et siin on keerulisi teemasid, aga ma olen püüdnud kirjutada. Võib-olla valusaid teemasid. Jah, aga sa pead sellest rääkima, aga ma olen kirjutanud sellest, kuidas ma ütlen, täie teadmisega, sest kui sa oled 20 aastat tegelnud asjaga, siis sa nagu valdad, ma julgen väita, et valdad pisut teemat ja kirjutad kergelt. Sest ma saan ise sellest aru, et ma kirjutan nii, et see on jäämäe tipp, mida te loete, aga mul on veel 90 olemas. Mul on veel nii palju informatsiooni, lihtsalt ei mahu sinna kõik. Et ma väga soovitan, tähendab, et see oleks emade, tütarde ja ka vanaemade laual ja et tekiks erinevate põlvkondade naiste vahel see teatud tore diskussioon, kas tõesti nii. Ja ma loodan, et me hakkame. Ma olen üsna palju püüdnud siia sisse kirjutada ka Lilli Suuburgi, kes on mu suur rõõm ja kurbus ühe korraga, et see naine, kes 19. sajandil hakkas haritud Eesti naise nimel tähendab töötama, küll oli kool, tütarlaste kool ja siis naiste ajakiri Linda tähendab, et... Esimene tütarlaste kool, kus juures. Just. Esimene siis eestikeelset keskharidust andav kool tütarlastele. Just. Et see naine on meil täiesti vaateväljast väljas. Unustatud. Just. Ja ega vähe tähtis pole see, et tema pinginaaber on väga kuulus. Ja tema pinginaaber on ju Liidia Koitula. Nad olid kaks väga tublid ja ka ilmselt oma vahel pisut võistlevad tüdrukud. Aga Lilli Suuburgist teame me vähe, aga Liidia Koitulast teame enam-vähem kõike. Nii et ma lihtsalt arvan, et kui Lilli Suuburg saaks tagasi tuua, tähendab meie ajalooraamatutesse, siis oleks see küll suur asi. Olen nõus, et Lilli Suuburg ikkagi Eesti esimene feminist. Aga sa tõid siia väga ilusasti sisse selle oma poliitikukarjääri teema, et tegelikult see sama naise koht, et see on võibolla selline ülevaatlikum, võibolla sa ei pane siia nagu nii palju enda kogemusi, aga sa oled kirjutanud oma poliitikudest raamatu koridorides libedal jääl, mida võiks kindlasti lugeda kas siis paralleelselt või enne või pärast seda naise kohta, sest ka siin on väga olulisi teemasid seoses naiste õigustega ja siin sa kirjutad pigem oma memuaare. Et sa kirjutad siin nii Põhja-Koreast kui sellest, kuidas siis Riigikogus näiteks ei tahetud ratifitseerida või vastu võtta seda 40% direktiivi, et naised oleksid saanud ettevõtete nõukogudesse on mul õigus. Et ma isegi otsisin selle kohasid raamatust välja ja ma pikalt ei hakka ette lugema, aga sa tood välja selle, et kohal oli tegelikult tookord, kui see hääletus oli 17 inimest. Sina juhtsid seda istungit ja et kohal oli siis üsna palju naisi, ka meile tuntud naisi, kes siis täna on veel poliitikas, mõned enam ei ole, aga et ometi see ei läinud läbi. Et see, sinu argument oli ka see, et direktiiv ei ole oluline mitte ainult soolise võrdõiguslikkuse aspektist, vaid tegelikult sellega kaasa tuleks ka majanduslik kasu, sest et suurem nagu mitmekesisus ettevõtete nõukogudes toob kaasa tõenäoliselt paremad otsused, rohkem otsuste kaalumist, mitmekülgsemat vaadet ja nii edasi. Aga hääletustulemus oli 9-8, nii et väga napilt jäi see vastu võtmata. Sa ütled siin niivisi raamatus, et tegelikult räägiti tahtlikult üksteisest mööda, mis tähendas tulutud arutelu aiast ja aiaaugust. Tollane siis peaminister Ansip ei tunnistanud mitte kunagi, et sooline võrdõiguslikkus on Eestis probleem. Selline suhtumine ei annud mingit võimalust liikuda soolise tasakaalu poole. Täna on meil sama erakonna naispeaminister, on Eesti esimene peaminister. Mulle kohati tundub, et Eestis arvatakse, et meil ongi nüüd soolise võrdõiguslikkusega kõik korras, sest meil oli president naine, nüüd meil on peaminister naine ja ega meil rohkem midagi vaja teha ei ole, sest nüüd me oleme sellised
väga ägedad ja väga progressiivsed riigid ja see üürike hetk, kus meil olid nii peaminister kui president naised, et siis me olime ka nagu maailmas pildis ja nagu heas mõttes eesrinnas. Et kuidas sa hindad seda, et kas see Ansipi ajastu on läbi saanud Eesti poliitikas või see, noh, ma ei tea, et niipea kui saab peaministriks jälle mees, et see tuleb tagasi? Kõigepealt sellest direktiivist. Ja. Hea uudis ongi see, et see direktiiv hoolimata blokeerivast vähemusest, kuhu Eesti kuulus koos Saksamaaga, et see direktiiv on seljatatud ja see direktiiv on sellest kevadest alates olemas. Saksamaal muutus poliitiline võim ja vastavalt ka suhtumine nõukogudes alaesindatud sooesindatussesse. Mul on kahju, ma kirjutasin suvel kaks artiklit selle kohta, ühe ERR-is ja teise, ma arvan, Õhtulehes. Ja huviga jälgisin, kas toimub ka mingi reaktsioon. Üks võimalusi poliitikas on teatamis. Maha vaikida. Sina kirjutad, aga meie teeme näo, et seda pole olemas. Ja sellega ma olin silmitsi, aga las koerad hauguvad, karama läheb edasi. Ja mu sõnum Eesti naistele praegu on see, kõpskingad jalga, portfel kätte ja küsige, kus on see nõukogu ja juhatus, kus ma nüüd selle koha sisse võtan. Sest direktiiv jutustab sellest, et alaesindatud sugu juhtorganites peab olema esindatud ühe kolmandiku või isegi nõukogus, kui on ainult nõukogus 40% ja see on norm ja kui sa seda ei täida, siis sa ei täida direktiivi. See natuke võib-olla on praegu, ütleme, liiga entusiastlik, sest see puudutab börsiettevõtteid. Eestis on börsiettevõtteid 13, aga tegelikult puudutab rohkemat. Puudutab ka riigi osalusega äriühinguid ja kui me seda mõtleme, siis neid on umbes 50. Ja kui me veel mõtleme, et meil on siin Tallinn ja Tartu ja Pärnu ja nendel suurematel omavalitsustel on ka teatud puutumus ja osalus teatud äriühingutes, siis sõbrad, naised, pange ikka need portfelid valmis, sest et varsti juhtub see, et te olete väga hädasti vajatud ja ka makstud. Et see, et sa kirjutad direktiivi kohta nüüd suvel arvustuse, ja ma mäletan väga hästi, miks see ei läinud läbi tol hetkel, kui me Euroopa Liidu asjade komissioonis seda hääletasime. See oli ju kõik väga lihtne. Opositsioon ei saa seljatada koalitsiooni. Just see üks hääl ei puudu ja see pidigi jääma puudu. Isegi kui Mikko oli korraldanud nii, et kõik need, kes kuuluvad opositsiooni, tulevad kohale. Ega koalitsioon teadis, et Mikko on midagi korraldanud, need olid ka kohal. Ja siis, kui on jõudude vahekord selline, et koalitsiooni ja opositsiooni omad kõik on täpselt kohal, siis see üks hääl jääb opositsioonil puudu. Nii et see oli täiesti isenesest mõistetav. Aga tõsi on ka see, et Ansip ja Kaja Kallas ei ole üks ja see sama. Nii et ma annan palju krediiti Kaja Kallasele. Kerge tal ei ole. Aga muidugi meie vereringed, meie poliitiline DNA ei ole päriselt üks ja see sama. Aga kas täna sellel, et nüüd Kaja Kallas on peaminister või ühel päeval on olnud peaminister, et kas see lahendab need Eesti probleemid, et see naiste õiguste teema on ikkagi natukene nagu selline, noh, mitte parketi kõlbulik ja mis see need feministid siin ikka vinguvad ja nii edasi, et kas sellest ainult piisab, et meil on olnud nais president, meil on naine peaminister, kui tegelikult Eestis tuleks seda, ma ei tea, siis selgitustööd ja seda naiste õiguste edendamise tööd edasi teha, sest tegelikult ei ole ju midagi piinliku inimõiguste austamises, inimõiguste väärtustamises. See oleks minu mõelest see, et eestlased häbenevad nagu feminismi, on umbes sama kui häbeneda viisakat käitumist. Sest et mujal maailmas on inimesed väga uhked selle üle, et ma olen feminist ja seda ütlevad ka mehed, mitte ainult naised. Just nimelt. Et ma arvan, et see põlvkond, kellele ma kirjutasin oma naise kohta, ma unustasin ütlemata, et jah, tütred ja emad ja vanaemad, aga see ei välista,
et pojad ja emad arutavad seda sama asja, nagu ka pojad ja isad. Ja minu suur usk on isadesse, kellel on näiteks kaks tütart ja need tütred on lõpetanud ülikooli, lähevad tööturule ja hakkavad palgaläbirääkimisi pidama, siis need isad muutavad sellest hetkeks feministiks, kui nad kuulevad, missugustes raskustes või palganumbrite pakkumisega tulevad oma nii-öelda sõbrad ja kaaslased välja oma tema tütardele. Ehk teisisõnu, evolutsioon on nagu väga õiges suunas, kuni selleni välja, et jah, tõepoolest, kui ma poliitikas 2003 suundusin, kui minus sai poliitik ja mu käest küsiti, et ega sameti feminist ei ole ja mul oli oidu vastata, jah, olen, ega pärast seda pole keegi mu käest enam küsinud, ega sameti feminist ei ole. Ja ma panen tähele, et võib-olla mitte minu põlvkonna naiste käest kas küsitakse või ei küsita, see ei olegi isegi tähtis, et mida tema vastab, vaid tähtis on see, et meie tütred ja ka lapselapsed, nii poisid kui tüdrukud ütlevad, loomulikult olema feminist, kas sa ei olegi või? Sõbrad, et lihtsalt, mus on nii palju usku ja optimismi, et asjad lähevad õigetesse, need pusletükid lähevad õigetesse kohtadesse. Ja veel kord, ma tulen selle alguse, selle välispoliitilise dimensiooni juurde. Eesti ei ole enam Ida-Euroopa. Me oleme sealt lahkunud, me oleme lahti rebinud, aga me ei ole veel Lääne-Euroopa. Me oleme seal kusagil keskel ja meil on mitte kellegi käest küsida, kuidas teha. Ja nüüd on mu suur usk ja panen südamele igale Eesti naisele ja mehele, aga eriti enam haritud naisele, et nimetame asju õigete nimedega. Kui on olemas feminism, siis nimetagem, et see on feminism, see on maailma vaatamine läbi naiste silmade. Kas on keelatud vaadata mul kui naisel maailma läbi naiste silmade? On ju olemas roheline maailmavaade, nõnda on feministlik maailmavaade. Rahunegem, väga lihtne. Ja ma olen väga tänulik oma abikaasale Peetrile, kes ütles kohe alguses, mina olen ka feminist. Kui meedia seal püüdis, et meil oli seal 11 aastat tagasi, et me nagu kohtusime ja siis ajakirjanik püüdis nagu kuidagi heidutada mu Rootsi kuningriigi alamat. Ei, et Marianne on meil siin Eestis. Ja siis Peetri sai kohe aru, feminist, aga ma olen ka. Ja enam ei olnud küsimust. Jah, mida sa selle peale vastad? Nii et lihtsalt demoniseeritud sõna, mis on võimumängudes väga oluline, et ega sa jumala pärast ka teiste naiste eest ei seisa, see on pisut ähvardav ja ohtlik jõud meespoliitikutele. Ma saan nendest aru. Mitte isegi ainult meespoliitikutele, lihtsalt ma just eelmisel nädal käisin Brüsselis Euroopa Desinfo konverentsil ja kuna me siin rahvusraamatukogus tegeleme ka Desinfo infomanipulatsioonidega, siis see nii-öelda naiste õiguste maha tegemine, naiste õiguste naeruvääristamine, kuni sinna maani, et naiste ja inimõiguste vastased liikumised, ka sellised paremäärmuslikud ja populistlikud liikumised, mis on ka Eestis kahjuks kanda kinnitanud, et neil on väga selge agenda, seal on väga selge põhjus, miks siis nii-öelda levitatakse seda sõna ja miks manipuleeritakse info ka sel moel, et see feminism just kui kõlab nagu sõimusõna. Et see on kellegi huvides, see ei juhtu lihtsalt niisama. Et nii palju sellest, aga mul on hea uudis sulle selle koha pealt, et väga paljud Eesti mehed, kui nad on saanud isaks, on minu sõbrad, ja kui nad saanud tütre isaks, siis nad tulevad ja ütlevad mulle, et ma saan aru, millest sa räägid, et ma saan aru, miks meil feminismi vaja on, sest see on täiesti jabur, kuidas tehakse tüdrukutel, poistel, meestel ja naistel vahet. Aga meie aeg on täna piiratud ja nüüd on mul küsimus publikule, et kas keegi soovib Marianne käest midagi küsida. Meil on mikrofon, nii et palun andke käega märku, kes soovib esitada küsimuse. Ja palun. Te mainisite, et teist korda nagu, tähendab, et Riigikokku nagu ei valitud uuesti. Aastal 2019 ei osutunud ma valituks. Ja siis teil oli palju aega raamatut kirjutada. Okei, aga
Nii et siis nagu muud tööd ei teinudki või? Mina ütleksin üsna otsekoheselt, raamatu kirjutamine on töö. Okei, on, ja. Aga ma mõtlen selles mõttes, et kui inimene ei saa kusagilt mingit sissetulekut, sest kohe, kui te kirjutate raamatut, siis teil ei ole sissetulekut raamatu näol praegu olemas. Et, aga sissetulek teil ikkagi oli kusagilt või sukkas ääres see Riigikogu suur raha? Väga hea küsimus ja väga praktiline küsimus. Aitäh. Selle esimese raamatu andsin ma välja koridoride raamatu oma kulu ja kirjadega. Ja võin väita, et miinusesse ma ei jäänud, kui see midagi ütleb. Järgmine raamat oli juba kirjastuse all. See tähendas seda, et ma sain ka honorari. Ja kolmas raamat oli veelgi suurema honorariga. Et... aga noh, kui nagu tõsiseks muutuda, siis see on tõsi, kui me need numbrid nüüd kokku paneme, ega sellega võib-olla rohkem kui leivaraha sa ei teeni. Kui sa oled poliitikas ja ei mõtle selle peale, et üks hetk sa ei osutu valituks ja ei valmistu selleks piisavalt, sest iga hetk sa võid olla üleval ja sa võid olla all. Meil on siin mõni poliitik veel, see lihtsalt on üleöö, sa pead olema valmis. Ehk teisisõnu, ma mõtlesin, mis mul veel on peale selle, et ma kirjutada oskan. Et mis on mu võimalus, et kui juhtub nii. Ja ma mõtlesin välja, et ma olen ju ka democracy defender. Ehk see tähendab demokraatia kaitsja ja see on rahvusvahelistes organisatsioonides inimesed, kes siin diplomaatiaga on tegelnud ja poliitikaga, need saavad aru, et on mitmeid mooduseid, kuidas seda demokraatiat jälgitakse ja kaitstakse. Ja üks nendest variantidest on valimisvaatlused. Ma just tulen Aafrikast, ma olin seal 1,5 kuud sellel aastal, eelmine aasta olin samamoodi, seekord olin ma Lesotos. Eelmine aasta olin ma Sambias ja ma olen ka Rumeenias käinud valimisi vaatlemas. Ja see on tasuline töö ja võib arvata, et niimoodi balanseerides ühelt poolt rahvusvahelist demokraatiat kaitstes ja jälgides ja vaadeldes ja teiselt poolt siis kirjutades, mis mulle siis tõesti ju meeldib kirjutada, sest ma olen elukutselt ajakirjanik, et need kaks ühtekokku teevad selle, et niimoodi sellist elustiili on võimalik elada. Ilma, et käiks tööl 9-to-5, kella 9-st, kella 5-ni. No jaa, aga samas, kui ikkagi raha voolab, siis see on, nagu, see on ka nagu töö eest. Nii et selles mõttes nagu töö ikkagi oli peale raamatu kirjutamist. Ma just rääksin, just tähendab, et rahvusvahelise organisatsiooni all tööd tehes on võimalik just oli, tähendab... Ai, no, seda ma tahtsingi teada, just, tegelikult just. Oli siis tuleb olemas, eks ju. Aga... miks ma seda küsisin, et paljud inimesed meil kaotavad töökoha, tavalised inimesed, naised. Ja kui nemad, noh, ütleme niimoodi, võrdleme, et teid ei valitud Riigikogu, neid ei valitud tööle, eks ju, põhjustel, siis nemad, neil ei ole aega, neil ei ole raha ja selles mõttes nad on nagu tupikus rohkem, kui on nagu see, kellel on, no kellele ikkagi pakutakse ka mujalt tööd, eks ju, ise, no kuidas ma nüüd ütlen, no ühesõnaga ütleme, et tavaline naine on tegelikult tupikus omadega, kui ta töö kaotab, ega ta raamatut ka kirjutama ei hakka, sest noh, tal on kodus ju pere. Ma olen teiega täiesti nõus, et... kui naine kaotab töö, siis ja kui ta on üksik ema, tähendab, et ma modelleerin selle, mis on nagu see kõige hirmsam olukord. Ja see on mitu protsenti, meil on üksik emasid, päris palju. Just. Euroopa Liidus üks kõrgema protsendiga. Meil on palju üksik emasid ja ma jätan kõrvale, kas see on hea või halb. Ma ei anna hinnangut, aga nähtus on olemas. Ja see, mis on nagu eriti võigas selle juures, et kui... tööandja maksab naisele, nagu ta maksab, ja ma jõuan nüüd selle palgalõhe juurde, maksab seda naise palka ja mehele mehe palka,
andmata aru, et see leivatooja on tegelikult üksikema, kes tegelikult on nii mehe kui naise eest, on see nagu eriti võigas. Ma ei oska naistele anda mingit retsepti. Tähendab, et mis juhtub siis, kui sul on tõesti, no, töö on kaotatud, et mida siis selles olukorras teha. Tean ainult seda, et rasketel kriisiaegadel need, kes kannatavad kõigepealt, ongi naised. Ja see on üle maailma ühtemoodi. Mu väike soovitus on olla julge ja kui vähegi võimalik, siis uskuda ja lüüa õlad kokku ja seljad kokku naistega ja tegelda oma õiguste nõudmisega. Minu isiklik arvamus on, et see töötab. Sul ei ole kaotada mitte midagi. Üksi oled sa nõrgem ja väga palju, kuidas ma ütlen, lootusetumas olukorras kui mitmekesi koos. Nii et retsepti ei ole, aga ma tean, millest te räägite, sest et raamatu kirjutamine ei ole meelakkumine. Aga samal ajal kohtuda valijatega, lugejatega on rõõm. Ja ma alles harjutan end, et ma ei kohtu valijatega, vaid ma kohtun lugejatega, sest mulle meeldivad need küsimused, mida te esitate ja mulle meeldib, et lugeja on Eestis naise näoga. Naised on Eestis haritud ja väga tagasihoidlikud. Nii et ses suhtes ma olen topelt tänulik teile, et te tõstatasite küsimuse, millele ei ole vastust. Aga me peame rääkima rasketest asjadest ja me peame kokku hoidma. Ja kui te küsiksite, kas ma Eestis olen tundnud ja tunnen naiste solidaarsust, siis mu aus vastus on, et ma tunnen seda pigemini Euroopas naiste solidaarsust. Ja aga Eestis ta hakkab tulema. Ta hakkab tulema, sest veel kord tähendab hea haridusega targad naised ei saa ja ei tohi pikalt suud kinni hoida. Rääkige, öelge, küsige ja nõudke. Valimised on tulemas. Aitäh. Iga üks, kes läheb niimoodi valimiskasti juurde, võib esitada nõudmisi enda poolt meelis saadikule. Aitäh, väga head küsimused. Ma küsiksin nüüd ühe küsimuse veel, et kas on küsimusi, palun. Ja et me saame hiljem jätkata seda vestlust natukene väiksemas vabamas ringis, lihtsalt meie saateaeg paraku on juba pressib peale, aga võtame jah siit eest. Mikrofon jah, sest me lindistame. Aitäh, Marianne, palju õnne. Igal juhul meil Eesti naistel ja ka meestel on põhjust olla uhke ühe sellise tubli naise üle, kes on saavutanud sellise koha ÜRO juures. Aga tahan sugest küsida, et sa nimetasid mitu korda, et Eesti on juba idapoolt lahti rebinenud ennast, aga pole veel läänes. Et kas sa oskaksid nimetada, et mis see oleks, mis meil sinna lääne poole peale kuulumisest on veel puudu, mis aitaks naistel tunda siis ennast tugevamana? Ja kommentaariks ütlen, et naine valige naist ja naine toeta naist. Et need on küll kulunud väljendid, aga ülimalt vajalikud. Aitäh! Ma vastan kaude. Ma vastan võib-olla nii, nagu sa isegi ootaks, Ester. Ma olen kohtunud õige mitu korda oma elus Dalai Laamaga. Ja ma küsisin tema käest, et mida peaksid naised üle maailma tegema. Et see olukord ei ole Eestis nii-öelda unikaalne. Ja ma ei räägi sellest ida-lääs, aga üldiselt naiste olukord. Ja mulle meeldis ta vastus, mis oli selge ja naeratava näoga. Naised ärgake. Ja see on mu vastus ka. Et meil ei ole keelatud kahe kõrva vahel asuvat ajukäärusid kasutada ja teadlikult elada ja teadustada, mis toimub. Et nii ongi. Vastused on igal pool meie ümber olemas.
julgemat elamist hullemaks ei lähe. Suur aitäh ja suur aitäh sulle, Marianne. Et täna me sellega oma saate siin lõpetame. Me saame koha peal veel edasi vestelda. Ja julgemalt siis naiste õiguste eest seismist ja ise enda eest seismist kindlasti kõigile Eesti naistele. Ja veel kord, aitäh Marianne ja palju õnne sulle ja Eesti riigile, et meil on nüüd oma inimene ÜRO-s naiste õiguste komissionis. Elagu naised! Elagu naised! Aitäh!